Akhir mbuq rauh datu waktu niki tiring siq wazir-wazir linggihin jaran. Ndaraq montor waktu niki, Mas Namian. Munin pengeringih jaran niki silaq bae. Biru lantuk. Siti Zulaikha base, "Munin ape tie biru-biru?" "Jaran niki nini angkaq, ie jaran sai tie sangkaq," base. "Jaran Datu Yusuf niki rauh tiring siq pembeleq-pembeleq. Wah rapet dateng," base. "Wah rapet, ente kan. Ande kaq bekuih bun dengah kandin," base. "Tatorin kenenggih, mangkin daq pirengang wah rapet wah niki. Ie bun bekuih laguq betasbih, ndeq saq kuih Nabi Yusuf." Jalan den semal kuih Nabi Yusuf dia masih. Nggih. Saq bun kuih Allah Taala. "Subhana man ja'alal abida bi rahmatihi mulukan." Ie base. Maha suci Allah Taala saq piaq panjak jari datu isiq rahmat. Nabi Yusuf wah jari panjak, buq mangkin jari datu. Nabi Yusuf demen pirengang tasbih maraq nike beridap tesindir, ya Mas Namian. Sai bae sindir kening. Sengaq aku saq wah jari panjak, nani aku jari datu. Mun naq mule ndeq taon riwayat tatkale koceq, ndeq taon ndeq naq betasbih dengan seniman. Akhir papah tasbih nike bun rapetin siq Nabi Yusuf, rapet jaran. Sai betasbih baruq, manik Nabi Yusuf, "Tiang," base nangkat imene. Maraq idap tesindir idap, kemanik Nabi Yusuf. Sengaq aku saq wah jari panjak laeq, buq nani aku nike jari datu, manik. Badeq-badeq giaq side, bung taon riwayat tatkale koceq saq taon onem betasbih, manik Nabi Yusuf. Apal kebase. Oh, leq koceq besi kapal, jangke beleq, jangke toaq base. Nah, ni. Sai side, manik Nabi Yusuf. Tiang saq ndeq iniq tindoq tedem siq kangen-angen doang. Nah. Nike manik base Siti Zulaikha jaq Mas Namian. Nah, ndeq ngerti aku ni, manik Nabi Yusuf. Ndeq ngerti siq jawaban tie, aku ndeq taon aran dengan ndeq tindoq tedem, masih ngem gendi ndeq tindoq tedem lah, sing manik Nabi Yusuf. Taq tedem ke de pacu-pacu toaq tuah, base. Coba cerita sai side jari pedas. Tiang leq maiq siq mangan ngenem pelinggih bang linangan, boleh malik. Ya, malik bae side. Sangkaq maq peri ndeq maiq siq mangan ngenem, ulin bedaran, keq pacu ala dem saq seger toaq muah, manik Nabi Yusuf. Sangkaq maq peri angen-angen kemanik. Coba baraq pedas-pedas sekaq taon sai side ndeq man ngerti siq bahase seni, manik Nabi Yusuf. Tiang saq tugah meleq robek kelambi meleq miri. Ie taon eling Nabi Yusuf, oh, Zulaikha jari side. Nggih, tiang niki Zulaikha. Gamaq manik Nabi Yusuf. Bumbi lain enges saq laeq. Jadi enges jaq tadi nasi bajang. Base. Betatoaq jaq karing bayoq doang. Tadi no solah siq bajang menyuah toaq tuah base. Mbi lain harte bende saq laeq saran kalung, tikin, sing macem-macem. Manik Nabi Yusuf. Nabi gune kaq betekin bekalung. Saran dengan nine bun demen pasang pekakas, adin teboye siq dengan saq toaq angen. Butian je makaq pasang sayaq boye, pelinggih toaq angen bete taoq. Oh. Nah, ie kepedasan Siti Zulaikha namian ni. Akhir Nabi Yusuf bemanik, "Waye engkaq bales jase diq side, oleq koceq tepeliaraq side tebeng mangan ngenem jangke kebeleq." Searan Nabi, ya, mas namian, din care pikiran, din care idingan, lengin dengan. Kelengian nike enggaq saq buni dingan kebagusan. Kalah merunguq oleq koceq umur 8 taun. Jangke kebeleq terune. manik Nabi Yusuf. Waye engkaq bales jase leq side, lamun side Zulaikha. Bu ape meleq menceritaq, insya Allah saq taoq ketadahang, ya ketadahang. Siti Zulaikha bejawab, "Araq telu meleq tiang, ndeq empat, ndeq lime, telu doang," base. Aneh, coba sebutang saq telu nu, base. Manik Nabi Yusuf. Saq pertame, mele tulak bajang malik. Nah, saq ni ndeq tao, tampiang, manik Nabi Yusuf. Sengaq saq kuase bajang dengan kan Allah Taala. Ndeq tao sampiang siq aku ni. Coba saq lainan sang bau isiq. Saq kedue, mele adeq tulak sugih malik. Baruq saq lain. Nah, ni jaq insya Allah, manik Nabi Yusuf. Mele due kali kesugih saq lain, insya Allah. Ye bales jase leq side. Beleq lu jase meleq aku, manik Nabi Yusuf. Paling penting saq ketelu. Paling penting. Kanggo pertame, kedue, dendeq saq ketelu niki jaq adeng saq berisi doang. Nah, cobaan saq ketelu ni sang bau isiq, manik Nabi Yusuf. Saq ketelu adeq saq beruntung dan ndeq pelinggih. Adeq saq beruntung bae. Base kai. Nah, waktu nike jaq wazir-wazir renget dia mas nenia. Saq ngiring leq Nabi Yusuf. Dengan toaq ndeq taon kene. Base karen wazir-wazir niki. Mun naq tao gamaq sesuaian ruen ketoaq. Saq semal laloq datu, gagah, enges, sugih, taon kene mentie. Ndeq taon gati base te toaq seni, oh, ni wazir-wazir, maksudnya sili waktu nike. Sengaq saq Nabi Yusuf tekene menike siq dengan lingsir. Buq Nabi Yusuf saq menike entan tatorin siq dengan lingsir, sengaq pekayunan ndeq naraq, ya, mas namian. Ndeq to tebes jaranan niki pelai. Ndeq tebes jaranan pelai waktu nike Nabi Yusuf langsung rauh malaikat Jibril. Nggih. Tedemak pelebek jaran waktu nike Nabi Yusuf. Yusuf, maiq loq pekayunan em pelinggih. Uwah mesaq tunas, uwah mesaq takenin dengan ape hajat ape bemelet, buq metaturin. Buq maiq loq pekayunan em saq didin dengan. Ninto dile jarin dengan, atur malaikat Jibril. Tetenggal pelebek jaran Nabi Yusuf ni, maksudnya wah berangkat waktu nike. Nabi Yusuf bejawab, "Gasing Jibril, ketoaq, ngetini bae yaq berangen manik." Demin manik menike Nabi Yusuf, Jibril matur, "Kuase Allah Taala yaq petulakang menjadi bajang malik." Buq tetep tulak jaran Nabi Yusuf, ya mas namian. Waktu nike Siti Zulaikha wah terobah ruen dare umur 14 taun. Engesan siq ruen saq dengaq. Demin cingal ke Nabi Yusuf, ye pekayunan, wah ajar solah, wah jari. Wah solahan siq ruen saq mula, saq bias, saq dengan, ya mas namian. Ike kenges jari Siti Zulaikha. Leq waktu nike wazir-wazir saq ngewade baruq leq muri nike, kadang goret, kaditen di sini. Laguq niniq kayak mauq wazir-wazir niki, ya mas namian. Baruq jaq lah sili pacu. Dengan toaq ndeq taon kene, base ngerungon leq muri. Toaq tao sesuai diriq, ndeq taon diriq toaq. Ie base juluq. Maka-maka serminan Siti Zulaikha, wah tepebajang meruen umuran 14 taun. Lah, waktu nike bekelilaqan. Demin wah pedas maraq nike, ya mas namian, bemanik Nabi Yusuf. Ojok pembeleq-pembeleq, ane pade bagiang rakyat gandum seni juluq. Bukan ndeq bae beng rakyat yaq lapar. Kewajiban kite aran rakyat kite aran ni. Ie gawen tebayah anuq seni laeq manik. Maraq atur saq pengiring-ngiring. Saq aku jaq koleq juluq nani. Mbe keluarge Zulaikha manik. Selapuq ngaku keluarge Siti Zulaikha kene tiang niki, ya Rasulullah. Enteh jauq deh te istane. Bu ie bun tejauq teiring Siti Zulaikha ojok niki istane, ya Rasulullah, ya. Nah, leq jelo Jumat, ie taoq pernikahan. Aran datu niki benikah. Pembeleq-pembeleq bih tepesilaq, datu-datu saq leq rapet-rapet bih tepesilaq menike, yaq saksiang pernikahan Nabi Yusuf leq jelo Jumat niki. Siti Zulaikha jaq kaye, dia mindah tepiaq bajang, maraq nike bu sembahyang, bae ini aja enggak, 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 yang sembahyang doang. Jelo malam, syukur laloq leq Allah Taala saq tepiaq malik jadi bajang solah. Waktu pernikahan ini hadir, nike cemoh seneng laloq ni. Laguq leq waye saq pengantenan malam Sabtu nike sembahyang bae ini aja. Mangkin dia betukah gawe jamaah senamian. Saq mule Nabi Yusuf ndeq dateng pekayunan, Siti Zulaikha ie mereng-mereng luntuh. Mangkin sebalik. Siti Zulaikha ndaraq pekayunan merike niki karingan. Sembahyang enggaq-enggaq syukur jok Allah Taala. Nabi Yusuf selalu pekayunan. Ngantos nike leq pemesarian, leq ranjang. Dimin salam maraq dia araq due anak ngelai, ndeq malik takbir. Mudahan saq enggaq nengkah enti, pekayunan Nabi Yusuf. Dimin salam maraq niniq ngelai, malik takbir, yauq gamaq kanak. Dia nangan tak lelah bangun berembe manik karingan. Lelah pekayunan Nabi Yusuf, jamaah senamian, kebalik sekali balik. Akhir muni enti leq muri. Leq muri nak sembahyang Siti Zulaikha. Laguq siq khusyuk ni jok Allah Taala. Enggaq-enggaq pekayunan jok Allah Taala doang. Syukur laloq saq tejadian bajang malik tekabulan doe. Dimin saq takbir malik, jamaah senamian, betebetek kuace malik muri Nabi Yusuf. Ingat-ingat, bedah kuace nike tebetek. Ya, Nabi mene pelinggih, masuk sentek kelambi. Uli ape kamu dah penganten mene? Kawin. Kalau lah nganti isi kamu pangkring jamaq, tebase. Ya. Masing kenal jaq ndaraq pekayunan menike niki. Ini laloq jadi penganten. Ndeq laku enggaq aran ibadah sembahyang tie. Ya, berungu aku masih ibadah aran anu. Mana? Oh, nggih, gila. Iya, pendekik jamaah senamian. Rauh langsung malaikat Jibril. Ya Yusuf, qamisun bi qamis. Eh, Yusuf, kelambi tegenti siq kelambi. Kuacen pelungguh laeq bedah. Isiq nie betek. Mangkin kuacen nie bedah siq pelungguh betek. Sapi jari jamaah senamian pade bedah. Laguq siq laeq sabar Siti Zulaikha jamaah senamian. Dakaq menike kelingsir, ampun tetep semel. Harep ie tekican beruntung Nabi Yusuf, sengaq pedas laloq kenyiken saq pengantenan ndeq kelingsir laeq. Tekican petunjuk dalem mimpi, gumanem tekican semame saq lemah syahwat ndeq tao pengantenan ni Zulaikha. Adin tetep dedare. Sengaq saq ie saq bung tiliq dalem mimpi meno, ndeqman lahir nabi. Ie ni suare nike. Laguq ie no ie jari semame eraq. Laguq adin sanggup sabar, ie unin teperinget waktu nike. Andin ie merariq kance datu-datu saq milik saq lamar meno, ie bedoe anak jari, engkah ie dare kamu. Nani bung teperuntung siq Allah Taala kance kecil saq lemah syahwat, ndeq mauq pengantenan, tetep ie dare. Sengaq kamu jadi sediniq kekasih Allah Taala semeraq. Laguq nani ndeqman man ie naq lahir. Menike pembaraq leq waktu saq pengantenan kance kecil. Tetep harep Siti Zulaikha. Ie jaq ampun semal nunas leq Allah Taala kene, "Ya Allah, peruntung dait Yusuf, sengaq wah tebaraq bejulu." Bu jari kenyataan, jamaah senamian. Buah saq besedini Siti Zulaikha. Rakyat saq lueq-lueq leq dese-dese lain, jamaah senamian, saq ndaraq doyan kaken kaye. Pesemel diriq dateng dakaq saq ndeq bedatu jok Mesir. Dateng nike, kaji niki datu, niki-niki adeq dateng ndeq, jaq kaji niki rakyat pelungguh lapah laloq. Oh, aneh, sai-sai, ye kebeng rezeki manik Nabi Yusuf. Tekican doang. Mbe-mbe lain dateng. Nah, menike, ie ruen kemurah Nabi Yusuf nike laeq. Bu, bulih cerite Nabi Yakub nike leq Kanaan. Datu Mesir saq lume laloq. Aneh, kanak aneh. Menike base leq bijen saq 10. Sengaq Nabi Yusuf wah telang ke nan rekeng waktu ni karing solah siq Benyamin. Benyamin ndeqn ganggu sere lain. Ndot kamu ti Benyamin tunggu aku. Manikang biji jari saq 10, solah siksa laeq nike. Aneh kanak-kanak. Ape tekaken ni pade lalo petaqang rezeki. Cerite ne jaq, Datu Mesir ti lome laluq. Aneh, coba sekualan juat barang baruq. Napi saq nukah mamiq jari buri keteng biji jari. Juang lindung guru ti alih. Oh, terus juang terumpe ti, terumpe sinaq nukah kaye. Mana piaq terumpe? Daraq ye sandal zaman nike, terumpe bae tepiaq. Beterus pade tamaq lindung guru di dalam karung, beterumpe. Berangkat make sepudu. Dateng nike dait, ya, ujung Mesir. Nah, masih ndeq langan saq sepudu niki, ya, Mas Namian, rauh malaikat Jibril. Ujuk Nabi Yusuf, nunasang Yusuf. Atur malaikat Jibril, Nabi Jibril, masih idingang sanak-sanak, maq sepudu siksa melaeq, oh, masih kenget Jibril. Masih ya idingang rue nandin, insya Allah. Badeq-badeq ya masih keinget rue Jibril. Manik Nabi Yusuf, nunasang bemanik meniki. Ia dateng mangkin sanak. Bu nunasang, ia terima kedatangan atau balas dendam. Oh, dikini balas dendam ya Jibril. Teriak si kakak. Berembe rue mangkat ie dateng ti, ya, pite rezeki lapah laluq rumah pedas. Mun ndeq lapah laluq, ya ndeq dateng ti, ya, pite rezeki Jibril. Ndeq nal angen kaq dendam karing periak. Ngeniki manik Nabi Yusuf. Alhamdulillah, atur malaikat Jibril. Agat saq menike entan pekayunan, ya Rasulullah. Yang dateng sama kemangkin. Nah, demen wah pulih cerite entan saq dateng waktu nike, manik Nabi Yusuf juk pembediq-pembediq, coba payasan tegerbang, payasan turung seti, temui yaq dateng beleq. Temui penting yaq dateng. Temanikan terus sebini, Zulaikha, kaji atur sebini. Temui yaq dateng. Kancen setuju. Bu nani periapan saq maiq, maiq jauq uleq enti. Dengan bok kangen laluq niki ya manik. Tetu meriap terus temanikang tukang periap niki rajian saq pacu-pacu temui ti saq bok kangen laluq baq de manik. Sai jaq niki ane satu ubayahne lemaq pantau manik. Buat tetu de menajari meriap niki leq ruang tamu. Tekelahang hambal lihat solah. Due terus te nike pentulan pesaji. Saq due nike ye, jadi saq sekeq pesaji nike je due-due. Tesugulang waktu nike lime pesaji menike. Jadi kencen 10. Demen ni dateng nike tepajar si Nabi Yakub. Lamun pade dateng jok tu leq Mesir kana, dindiq sopoq lawang langan leq semane gitaq tetuloq rue saq sopoq keluarge laluq pade kelapahan manik. Araq langan gerbang saq lauq, araq langan dai, araq langan sini, araq langan empat. Betetu pade bagi. Laguq Nabi Yusuf tatorin si Jibril, sanak meniku araq. Sing marang dateng sanak Nabi Yusuf pun tak pun ada doang. Laguq nie jaq sanakan di naraq bayak semal cengak. Din taon tanari niki. Dinunggak-enggak sabun taon tan gagah enges laluq datu Mesir seti. Ne naraq gati tanaq badeq tanari zaman peribahasa lah, penting saq niki. Dateng niki terus lepas karung. Terus bemanik Nabi Yusuf. Nunasang pelinggih dia dan berangkat. Oh, nike leq malian, ah, silaq. Iki medarang dulu. Karo silaq tunas niki de datu. Anu wah, araq takilan koneq ndeq jauq oleq. Niki dalam juru. Dateng dalem leq kamar temui niki ruen pesaji wah nindir. Ya, minangan. Sangkaq naq lume laluq datu Mesir saji. Saq hormat laluq tawaduq laluq ite sengsare. Ite lapah sengsare pite rezeki dateng tibuq menintang tehormati. Sangkaq naq hormat laluq datu Mesir seni, beliau minangan. Silaq medaran. Medaran selapuq. Nah, demin wah tarik medaran selapuq meniki, demin wah luaran medaran, ye tan manik Nabi Yusuf. Ibi je oleq pelinggih niki, niki leq Kanaan. Puraq-puraq saq kenen bioleq. Padahal saq wikan. Oh, nggih, Kanaan. Berembe keadaan nike mangkin? Nike jelang nike datu yang pok dia datang niki pesemal diri. Kakak, Bu Mami kelingsir. Nabi Yusuf pun terus. Mami paling sir datu. Sai mami pelinggih? Nabi Yakub. Nabi Yusuf asik. Nah, laguq leq waktu nak meniki dan asik bentahan leq pekayunan. Jadi, dia kandak kentari. Mangkin datu kesyukur sekedar saq tekican nike beq gandum bah semaiq malik saq tekican mangan andeq pelinggih jauq oleh dateng, manik Nabi Yusuf. Buet bepamit basen malik nanggih, amun yaq mantuk jaq silaq, aturang salam peliq mamiq pelungguh. Buet terus tebeng takilan selapuq pade bentek takilan, yaq mati niki datu, jari isin medaran leq langan. Siri bengaq. Saq meniduq kelumen datu seni, yaq tete beli gandum mbe tebeng mangan malik tebeng takilan uliq base. Gamaq. Buet terus tetu. Demin wah tarik jauq takilan sobol. Buet terus pungguq karung berangkat. Sebelum langan enggak mun bicara. Nah, jari keberangkatan waktu nike bije jari Nabi Yakub saq temanikang tete rezeki jelo Senin. Sangkaq basen ulama-ulama yang asnamian mun rekeng bae, semoga dengan saq berangkat tete rezeki dengan laeq saq saleh-saleh Senin beton berangkat. Bu pulih rezeki lueq. Sangkaq mangkin basen ulama mun taq berangkat atau musafir tete rezeki jaq pileq jelo Senin base. Araq yaq dengan pendapat yaq masnamian solah, jadi pendapat bagus, pendapat gaye. Kenyiken saq bangun masjid, nah, selapuq jelo, selapuq tanggal, solah doang, kembe pileq-pileq. Ie basen solah, gati basen nike laguq tetu. Jelo Jumat solah bagi entet bejumat. Jelo Sabtu solah bagi dengan Yahudi. Taun pade sembahyang, jelo Ahad solah bagi dengan Nasrani. Jelo Senin solah, ie taoq lampaq tete rezeki. Nah, meniki. Jelo Selase solah, ie taoq betanggiq, taoq nyunatan. Nah, meniki. Solah doang. Rebo solah, ie taoq bangun sekolahan, ie taoq bangun madrasah, bangun masjid, bangun nabi. Ie taoq temanikan siq Nabi. Jadi, pendapat batur niki segerah-gerah tetu laloq ne, selapuq ne solah doang, laguq ie araq gawe. Jadi, solah niki wah gudin, wah keruan taoq, meniki pade maraq tanaq niki solah doang. Batu solah di dasar bangunan. Tanaq malit solah jadi duri. Geres solah jadi luh-luh. Nah, meniki. Lamun tanaq saq kepeng niki solah, taoq betaletan. Mangkin kendiq selapuq solah doang. Geres taoq nowo. Saq menini ke mataq. Bawon geres pesisi tanaq nowo. Udi silaq tindih amang. Makan-makan birin piaq bate, geres piaq bate, udi ini bino kesangkur. Kecuali kawih semen, dia baru nak ini, meniki. Wah, araq taun bekawih sopoq-sopoq. Jadi meniki entan rekengan siq ulama yang masnamian, senugaq dengan-dengan saleh di zaman laeq saq berangkat tete rezeki pileq jelo Senin, bu tekican rezeki tarik-tarik siq Allah Taala. Maraq entan sanakan Nabi Yusuf temanikan isiq mamiq nike Nabi Yakub. Kican rezeki lueq yang masnamian. Sebelum langan gaq mun bicara gamaq. Datu Mesir seki saq solah gagah laloq bu sugih, laloq wade. Ite leq tete rezeki, dakaq meno tesambut solah tebeng mangan ngenem, leq bepamit tekican malik takilan, leq bu ape saq balas jase saq meni laloq. Biase. Demin dateng gedeng beterus langsung matur jok mamiq, "Mamiq, et ngaturang salam Datu Mesir." "Berembe anak?" "Nggih santau lumen, mamiq ndeq taon bae atur. Anuq leton petete rezeki yaq leto Mekir, dakaq meno ketehormatin." Tame jok dalem ruang tamu juluq tekican mangan ngenem besuh juluq, maraq entan sejiq datu entan tadon nike malik. Beterus nike saq bepamit malik tebagi sangu. Jari sangun toleq langan, buq malik tekican gandum. Limin bukaq karung gandum, buq tepetulak. Barang-barang nike lindung ataupun terumpe. Ndeq tebaq tegadingan niki mamiq malik sedekahin. Nabi Yakub pun, "Alhamdulillah, ane iru lamun kanti takut di Allah Taala," malik. Buq tepajar, buq tepajar waktu niki nike saq ie berangkat mantuk nike leq Mesir. Lemaq, manik Nabi Yusuf majar, lamun ie lakar parek bih gandum niki. Dateng dan malik nggih. Insyaallah. Ie atur make 10. Kancang pire bersama pelinggih manik. Kancang 12 datu. Laguq saq semeton saq 12 niki kecik empat inaq kah. Saq paling bajang inaq kejaq due bije nike mamiq. Due ariq kenike bajang-bajang. Sekeq aran Yusuf, laguq Yusuf nike wah teken siq macan nike laeq. Dalem pekayunan Nabi Yusuf, gamaq. Masih merangkang leq julu maq paran teken siq macan, kayu. Buq jamaq desaq base ariq aran Yusuf nike teken siq macan, datu. Ndeq endah sekeq. Aran Benyamin menike kance anak tunggal inaq nie laguq jari tunggu mamiq kenike leq bale. Tiang doang kancang 10 temanikang niki. Nggih saq lemaq jaq. Lamun merimba rade saq selapuq, samaq ke make 11 entan nggih, pas, ie manik Nabi Yusuf. Ndeq tekican yaq jauq Benyamin. Waktu edaq name kecian leq mamiq kelaeq engkah tepercaya. Oh, kendeq meno. Ampoq beraran adil, adil beriuk pade lelah, beriuk-beriuk terimaq hasil, manik. Ndeq tekican siq mamiq laguq datu. Lamun ndeq tekican siq mamiq jaq, ndeq kembeq ngaturang gandum. Manik Nabi Yusuf. Malah menaq menike jaq tadahang doang adeq saq bau isiq jauq. Angkaq adeq tadahang sengkalan bau, manik Nabi Yusuf. Mudah tu dateng nike leq Kanaan matur leq mamiq, laguq saq lemaq jaq anu, manik datu Mesir mamiq. Ape manik? Mun ketuan sai mamiq, kancang pire besanak. Bok aturin kancang 12, laguq 11 masih saq sekeq tekaken siq macan, ngatur. Kamu ketaon saq kene meno, yoq nggih. Muq lemaq lamun masih kancang 11, make 11. Nah, kan ie manik. Kamu malik mauq pade mele akalan keni, manik Nabi Yakub. Laeq Yusuf saq menuluq kesanggup, maq pade peliaraq, bun pade pekareq-areqan kari. Dani malik maq pade pesusah, laguq ie manik datu mamiq, muq ndeq jauq Benyamin lemaq ndeq tekican gandum. Nah, lemaq pikiran aneh, manik Nabi Yakub. Muq tetu, masih degaq gandum persiapan. Nah, ni kanak-kanak baye maq pade berangkat. Nah, ni manik Nabi Yakub. Lamun ie entan pajar siq datu, kendeq saq nyalahang datu Mesir. Buat jauq ariq Benyamin laguq niki mamiq. Ah, pan bejanji entan-entan auq. Ndih ke bejanji. Asakal-akal keniki jaq. Ndeq bani adeq, ariq kengker kerantau adeq saq sengkal jauq oleq doang. Nah, meno janji jaq aneh pade berangkat. Berangkat. Nah, ndeq berangkat saq kedue niki jaq araq jenang perasaan napi teparan. Maraq perasaan dengan haq beridap kanggo lah tu. Nah, pira ndeq tuah temanikang siq datu, dakaq meno tehormatin nani gumane ni temanikang ite. Buq jauq tendah ariq. Nani yaq ngitiang tuan Mesir. Nah, perasaan maraq nike den kayun Allah Taala. Yang dakaq susah kadi dengan gambahan maraq nike. Ie pun ndeq kanggo, ya, Mas Nani. Umpamen mangkin, demen ngaru buq luwiq mauq buq araq dalem angen, ah, kaling saq nani, kaling sekali kuningan takaq peliharaq jat-jatan side maraq niki. Adin saq meniki onin, ya Allah, syukur kaji kita rezeki saq wah meniki, buq rumbuq kaji, ya Allah. Dindiq araq perasaan dalem angen, niki perasaan, ya, kajuman macem-macem nggih. Adin semate-mate beridap syukur jok Allah Taala. Sehingga ie perasaan laeq niki, sedangkan Nabi Yusuf pun susah. Dateng niki leq Mesir, Masih jaoq taturin siq malaikat Jibril Nabi Yusuf tepiaqan pesaji. Denin dateng nike muq terus parik lepas karung, nike deket gudang, muq terus silaq tame. Becat-becat tame waktu nike jaq ndeq saq terile-ile. Denin wah tame dalem ruangan, muq terus due-due entan medaran nike sopoq pesaji, karing Benyamin ndeq naraq pasangan. Base Benyamin waktu nike, "Tiang barang ndeq bedoe pasangan, andeq masih ariq keran Yusuf, ya araq kance." Nabi Yusuf waktu nike udup, "Oh, ndeq menike base. Takdir Allah Taala aran. Akan siq macan, akan siq macan lah. Laun tiang genti amaq akan siq macan nike." Ie manik Nabi Yusuf melinggih nike leq arep sanakan Benyamin. "Wah gamaq datu," basen Benyamin, "kiniq bae yaq pade. Dakaq saq jari datu pelungguh solah enges gagah sugih. Dingini pade dait ariq saq miskin nike. Dakaq-dakaq miskin dengan ariq. Pelungguh ndeq semel ya aku datu," basen Benyamin, "Engkem bin tiang wah jari genti." Medarah payu. Nah, suhan nike beterus Nabi Yusuf sugul jari tukang karung, tukang kulak menike. Nani, demin wah isiq karung saq 10 tie, nani karung saq ni jaq bun tanduq nike, karung Benyamin. Demin wah sempenoq tie bares, beuluq gantang emas tie, tulah tie leq dalem. Nike ie manik, "Saq kembe datu?" "Ane uluq beane, dan aku tao," manik. Datu toloqan gantang emas nike dalem karung Benyamin. Luaran nike ie mas namian masih bae nike dalem juluq. Nabi Yusuf pun coba boye lengan kelambu, alang kelambu, pesanakan kance solas. Pacu pade ngeraos-raos. Ketindih, andi-andi, kakang siq macan ariq saq sopoq nundi. Araq pekayunan Nabi Yusuf terenyuh, araq pekayunan asik, gamaq kaye kakaq. Saq paran laloq kuah mati mailu angan. Araq pekayunan asik, saq ceritayang wah ninggal. Araq toh nyan terenyuh, sandin taon diriq ni, semeton nak dun siksa laeq base. Nah, bedemen sugul malik, solah melinggih. Yaq pamit nike datu, yaq ulisi nak malik bareh yaq. Laguq te kican malik sangu niki. Sangkaq ketetep bait kican sangu leq langan. Madin saq araq jari sangu malik jaoq aran Madian, aran Kanaan, manik Nabi Yusuf. Berangkat. Baruq saq berangkat din man dateng jebak ya mas namian. Empat jebak kuning perintah. Tutup dengan sanu, ya jauh garung tie. Selapuq restu pelik man bing sugul. Butuh setelah selapuq. Ya, kembeq kenikian kakaq temanikang betelah, base naq kancen solas. Ya, perintah niki sengaq gantang emas datu ie telang laraq niki. Menyan, oh, Yahuda saq paling toaq niki. Tiang niki ndeq nyah maling, tiang niki nyah rasul. Ndaraq tugas tetes jari maling. Ie basen karingan niki teperiksa siq prajurit. Tejawab siq prajurit, "Ndeq wah tuduh jari maling pelinggih. Laguq segerah dengan ndeq wah tame kelu periksa. Ndeq wah tuduh juga periksa julu." Basen prajurit saq teperintah, "Segerah dengan sandi wah liti rapet tek periksa. Pokok mangkin pelinggih mendem sendot julu." Gumane nulis saq paling toaq mendem teperiksa deq karung Yahuda ndeq araq. Gasing ndeq naraq sangkaq giat periksa. Paling muri diperiksa karung Benyamin, ya, asnania. Bukan daitan, nah, nian kembeq. Deq penang ruan sebeng selapuq, ya, asnania. Menggilaq doang Benyamin seni. Aran Siti Rahil pasengan mani bini ni, menggilaq anak Rahil seni mule. Iyuni karingan. Benyamin waktu nike beridap, asik, kaisar nike lontan tepehinaq siq sanakanan mesaq. Datu, oh, nin kene prajurit nike garingan. Mule melilaq niki jaq. Laeq araq semeton niki aran Yusuf, meni mantan maling. Oh, ini. Nabi Yusuf saq pirengang basen pesanakan maraq nike, Araq idap keteguq dekat jadi rasul ya, Mas Namian. Ih, gamaq semeton. Side saq jahatan siq aku, siksaq kelaiq buat aku, emparan jadi maling, pekayunan doang. Aneh lemaq betam tawanan ni, pekayunan. Benani manik Nabi Yusuf, side sengaq leq karung side tan kedaitan guk gantang emas ni, ya ketahan. Nah, ye saq niki saq terlalu sin susah. Pesanakan akan jen siwaq, ampurayan datu. Anjen sepulu mereka. Ampurayan niki ya, ndeq bani uliq tiang mangkin, lamun keni jauq ariq keniki. Nah, yang bani tiq mendeq kanggo-kanggo, manik Nabi Yusuf. Ndeq urusan tiang sama niki. Nggih, guk periat lamaq sidaq datu. Mamiq wah lingsir. Meniki niki manik majar. Buq mangkin kadeq jauq ariq niki buq napi oning klik bani oning. Has kepada lawan nempi alasan manik Nabi Yusuf. Ya kurus setuju. Lamun meniki, manik Yahuda paling toaq. Ndeq bani uliq mangkin tiang, aneh kancam siwaq tiba jauq barang uliq. Aku ya kendor. Ndeq bani uliq dengan berjanji dia mamiq aku. Ye mun merangkat maka siwaq uliq. Susah mangkin yang kah seneng. Kenyike saq berangkat pertame ke dalam keadaan susah, tawaduk, merendah, segala macam, tatkala mantuk pun seneng. Mangkin niki jaq kedue lain, tatkala berangkat pun beridap seneng, gembire, beridap kanggo laluq, jadi nolek pun susah. Nah, jaga-jaga niki Mas Namian. Adit saq inget-inget niki nggih. Leq waktu tekisian rezeki siq Allah Taala kendeq keliwatan batas. Tetep Allah Taala beselanggah. Allah Taala ican semene adin kendeq tebalik lemaq Mas Namian. Mun naq kanti araq perasaan waktu niki ngeliwatin batas andin kayunan siq Allah Taala, balikan lemaq nike susah. Perantan pesanakan Nabi Yusuf niki. Kebalik sekali dia Mas Namian. Waktu kedue niki beridap kanggo, beridap mulie, beridap terhormat, ternyate oleh-oleh susah. Benyamin bejauq tame, tiup nike dalam ruangan Nabi Yusuf. Dateng nike, nunduk Benyamin Mas Namian, idapan diriq, sangkaq kaq tetuduh maling leq wah salaq. Laguq Nabi Yusuf waktu nike ndeq tuduh maling. Oh iye, tan terus terang. Kancam pire besame, kancam kesolah. Saq pelinggih sai kancam bareng mamiq bini, araq ariq pelaiq datu aran Yusuf, umasin kocek telu ateq siq kakaq-kakaq ke nike. Mun siksaq ariq kelaiq datu. Iye, patut. Mun anggahan tekakan isiq serigale. Ujuk mamiq sedih pekayunan mamiq. Sidi asiq Nabi Yusuf Mas Namian. Beterus bemanik Nabi Yusuf. Ande maq bedait mangkin dait sanak kem saq laeq. Bumparan tekakan siq serigale nike tandaq mande. Ari tandaq kakaq ndeq. Coba pedasan ke tiang. Ndeq bani bedasan Benyamin Mas Namian. Pelungguh datu, pelungguh gagah, pelungguh enges. Dakaq menu pedasan ke jero silaq, manik Nabi Yusuf. Wanggi ndeq peri pedasan, pelungguh datu. Akhir, Nabi Yusuf manik, "Cakap coba pedasan julu." Iye pun pedasan. "Side Yusuf saq laeq menu, kamu ariq ke menu?" Iye ton manik, "Tiang Yusuf." Nah, pun saling tangis niki Mas Namian. Tesereminan dijajarin Nabi Yusuf. Nah, meniki, jadi iye ton terikan, ton ndeq tetu tetuduh. Gimane ketadahang meniki kakaq? Sengaq nike saq bareng kuleq kancen, ndeq naon ni, melek saq ngeraos bedue-due. Enggak-enggak naq langan keni, ya, uluan lantang masih karung ada langan ketahan. Niki jaman. Nah, muq dateng-dateng saq 11 niki, ya, Mas, siwaq meniki dateng balik. Endi? Kakaq engkanak diari. Kakaq Yahuda nin bani oleq. Kembeq ariq Benyamin nike tahan siq datu Mesir. Tahan bareng di sadan. Manik Nabi Yakub. Tanggahan maling gantang mas datu. Langsung bongkok Nabi Yakub siq susah. Bongkok ni Mas Nabi gamaq anak. Aku ndeq maling, ndeq wah lahiran maling. Gunani datu Mesir ke paranang ke anak keri maling. Dia surat keni. Bas. Leq surat geni. Lalo matur jok datu tu. Muni surat Nabi Yakub konteq. Surat seni leq panjak Allah Ta'ala Yakub bin Ishak bin Ibrahim, tetujuang jok datu Mesir. Tiang niki ndiq maling, ndiq nyah maling, ndiq kelahiran maling. Anak Benyamin dinoh maling lepas ke datu Mesir. Mun ndeq lepas kedue leq Allah Ta'ala dia sengsara. Menggah laluq Nabi Yakub lepas Nabi ya due leq Allah Ta'ala. Aneh, antung surat setie. Buat terus satu surat niki. Dia duduk jauh kelampan mas namian rauh nah, malaikat Jibril. Dengan waktu nike Nabi Yakub baru aloq terakhir siq sanakan. Sanakan niki nunasang ya, saq uiq jaq gitaq pelinggih sekedar penyermin, penyingat doang niki rundan. Mangkin sangkaq maq bongkok. Ie ten bejawab Nabi Yakub kene sakit mate kerundam seni jaq siq tangis Yusuf. Kangen laluq kanak kendeh getaoq nani. Bu malik bongkok ke seni jaq lantaran tepetinjut tanggahang anak Benyamin jari maling bun tetahan siq datu Mesir, tinjut buk bongkok. Rauh malaikat Jibril waktu niki, Yakub malik kaji Jibril. Pelinggih teucapang salam siq Allah Ta'ala. Buk temanikan nunasan sangkaq padu adu Allah Ta'ala ojok sanakan. Ndeq wah madu aju Jibril. Teketuan ke siq semeton kebaruq kembeq nangkaq kerundang, kembeq nangkaq bongkok, becerite sebab angkaq ie aran madu adu nike pelinggih. Kayun mangkin pelinggih maq tepedait malik leq bije nike sebelum kangen laluq dua-dua. Ih, sampun melet gamaq Jibril. Mangkin pelinggih madin saq tebus diriq muleq kesalaqan saq laeq. Napi salaq Jibril? Manik Nabi Yakub. Lupaq ican yatim nike mangan laeq, kenike saq kanduq jangan. Lupaq nike bung tegur siq Allah Ta'ala mangkin adin tebus. Napi tekaq nebus Jibril? Bilang kelemaq adin meriap mangkin, bu nike bilang perempatan taoq ngantih sai nike bije jari niniq-niniq niki pesilaq dengan saq liswat. Lamun puase adin niki tebuke, lamun ndeq puase adin saq niki tanpa de mangan ngenan. Meriap bilang jelo mas Nabi Yakub. Utus nike leq perempatan tetep nganti oleq kelemaq. Sing marang ndeq puase, temanikang oleq medaran leq Nabi Yakub. Lamun kene puase, laun te tebuke. Nah, bu terus bije niki berangkat leq Mesir. Dateng nike Mesir, bu terus ngaturang surat. Make 10 menghadap nike leq Nabi Yakub. Ojok Nabi Yusuf. Benyamin tadi di dalem. Biari ke datu tu dalem buk tahan. Sehingga ie tan kendaitan gantangan mas. Nggih laguq dengah maling. Ndeq kuah paran jari maling, manik Nabi Yusuf. Beterus niki surat leq mamiq. Demen paus Nabi Yusuf asiq mas namian. Demen inget entah madon Yusuf side laeq malik. Sugul manik niki. Cek lunasa. Cinta bemanik maraq niki. Demen inget entah madon Yusuf laeq. Medasar selapuq. Pelinggih Yusuf meno, au aku ni Yusuf. Bu pade betangis-tangisan manik kita. Nah, manik. Ie, tan wikanang, tan jadi datu nike sanakan sebenarnya. Nah, bu, mangkin manik Nabi Yusuf. Benyamin wah niki. Bu pelinggih mangkin lumbar mantuk negeri ke Kanaan, bu jauqang tekeluarge make selapuq dengan adik-adik sekeq-sekeq. Adin barat tiaq jari anak. Sembih selapuq. Mbi jaq tebarang keluarge sepantas-pantas. Baruq bejumlah 72 waktu niki, Mas Manian. Bu betul. Niki kuace saq kican siq mamiq laeq. Lamun mamiq mangkin nike lantaran besermin gati laluq, niki siq oan posap pejarupan nike laun insyaallah yaq nyerminang terang. Bu aturin tan saq Benyamin niki solah taoq. Berangkat beterus mantuk niki sanakan Nabi Yusuf make 10. Jauq kuace Nabi Yusuf. Kaling waktu nike ndeq tebeng takilan cukup, ya mas namian jari sangun saq tulak endah. Nah, bu leq langan. kambal bae. Nabi Yakub waktu nike masih jauq taoq kuace Nabi Yusuf, ambu naq sengeh nike dateng. Bun bemanik Nabi Yakub ojok niniq-niniq saq lueq, "Pedas ambu Yusuf, barang siq ambu saq sengeh laloq kayanak." Niniq-niniq joraq, araq linggih niniq. Ie niniq bae kene tulak Yusuf wah laeq entelang, wah mbeh teq taoq. Ndeq ie wah ambu neni anak keni. Ndeq kaq sawat-sawat ie wah ni manik. Bun araq ngoneq nike dateng, bije jari bun teosap tejarutan. Mamiq salam datu Mesir, Yusuf jari datu Mesir nike. Benyamin nike taoq entadi. Perang penyerminan tanggal 10 Muharram nike, Mas Mamian, bu terus ukah bongkok. Cemoh laloq. Bu apu ni nariq manak. Mangkin hijrah selapuq, mamiq. Gendiq taq adiq sekeq-sekeq dan kedak rat piaq irianan. Sedih. Awak anak pade baraq kadang jarin selapuq enti. Anak semeton, saaran pisaq-pisaq pade sedih. Pade pondok bereok-reok, kancen 72 berangkat ini ke Kanaan, Mas Mamian. Terus Nabi Yusuf waktu nike manikang tah payas kote Mesir. Segaluh-galuh. Mamiq kaq rauh rasul, mamiq keseno aku wajib hormatin. Manik Nabi Yusuf tepayas Mesir, Mas Mamian. Malaikat Jibril tetep kawal Nabi Yusuf waktu saq rauh Nabi Yakub niki. Nabi Yakub beterus rauh. Mule nie Nabi Yusuf ie ngucap salam juk mamiq, sengaq saq bemamiq. Laguq malaikat Jibril matur, "Yusuf, ie care Islam, dengan saq dateng, dengan saq rauh, ie memberi salam, pelinggih jaq dakaq saq aran mamiq nike bejawab oleq mangkin." Beterus ngucap salam Nabi Yakub, jawab Nabi Yusuf. Nah, ie tao naq besenang-senang waktu nike bedait puase. Ngoneq susah, ya, sebenarnya. Nah, beterus tepesilaq. Waktu nike ie taon kesenggitan isin impin Nabi Yusuf saq laeq tatkale masih koceq, entan ie ente 11 bintang sujud leq nie, bintang jelo dait bulan sujud, manike artin jelo nike mamiq bini nike Siti Rahil, di bulan nike Nabi Yakub nike mamiq, 11 bintang nike sanak nike 11 lapuq. Hormat leq nie, ie kene. Nah, manike. Buah saq melinggih nike Nabi Yakub, ya, Mas Mamian, Nabi Yusuf merdeka panjak lueq sin hormatin mamiq. Ie manik Nabi Yusuf leq panjak-panjak, lamun rauh mamiq kelemaq, side pade merdeka, ie kebingen sangu, sikiq hormatin mamiq kesarauh. Nike manik. Sangkaq berkat kerauhan Nabi Yakub juk nike Mesir, ndeq payu musim jelang 7 taun, ya, Mas Mamian. Musim panas nike burung 7 taun, potong siq Allah Taala. Ndeqman 7 taun nike keadaan solah malik maraq biase. Berkat kerauhan Nabi Yakub. Niki jari tande, ya, Mas Mamian. Napi sawan rancang siq Deside Allah Taala nike, ini ngerobah sewaktu-waktu begantung pekayunan nie. Di pengajian niki wah ni. Bu, mangkin niki usul jari, ya, Mas Mamian, begaq usul piran niki. Araq niki ngusul sopoq jamaah, kenyiken dalem sembahyang, bu, kengandutan jage unin niki nggih. Kenyiken imam bace ayat-ayat Quran suran Fatihah, amun engkah kengandutan, ya ndeqman batal nggih. Saq batal niki lamun dike tedem. Pekelinan antare ngandut dait tedem, lamun masih dengah suare, dakaq-dakaq ndeq ngerti siq suare nike, ye aran-aran ngandut, ndeqman batal. Laguq lamun nah telang pendengah nike tedem, batal. Wudu batal, langsung sembahyang batal. Lamun nike nggih. Lamun masih dengah suare, dakaq-dakaq ndeq ngerti siq suare nike engkah aran-aran ngandut, ndeqman batal. Laguq lamun telang pendengah, wudu batal, lantung sembahyang batal, adin ulang wudu malik. Niki araq masalah malik. Ya, berjamaah niki, laguq saq mame ya kanak-kanak doang, kanak-kanak ndeqman baligh. Enggak-enggak saran dengan lingsir, cuma ni bini doang. Bun ketuanan kanggo kenoh. Dengan bini sengan haq nie lingsir mesaq, ie jari imam leq kanak-kanak mame ndeqman baleq, ndeqne sah jamaah senamian nggih. Dakaq soal lingsir lamun bini, ndeqn sah imamin dengan laki dakaq ndeqman baleq. Nike baruq mumayyiz nggih, ndeqn sah. Adin saq mame bae jari imam, saq laki jari imam. Dakaq ndeqman baleq, kember mumayyiz doang baruq nike nggih. Jadi ndeqn kanggo atau ndeqn bau dengan bini jari imam. Nah, nike. Niki araq masalah malik. Ceritayang diriq niki wah lalo merantau jok Bali, besahabat leq dengan Jawe, menika ni laguq araq wah salaq leq dengan Jawe senu, ndeqman ending maaf, tuh ni. Lalo boyaq malik jok Bali, wah ndeqn taon alamat, nya mas namian, lah dia bumi Galuh malik manusie lueq entan ndaq boyaq, berembe entan ke ending maaf. Lamun ndeq mauq ending maaf langsung, langan-langan hati masih ndeq mauq nike umpame tunasang ampun, nggih. Tunasang ampun dengan taoq salaq nike, mudah-mudahan siq lantaran dose teampun siq Allah Taala, siq berkat istighfar nie saq tunasang ampun, lemaq jelo kiamat, mudahan ndeq tetuntut nike. Malaekat manika tunasang ampun jamaah senamian, kembeq wah badeq manusie niki laeq sendeqman tejariang Nabi Adam, ie badeq ie durhake selapuq. Ternyate saq mulie-mulie niki manusie lebihan mulie siq malaekat. Buq temanikang siq Allah Taala tunasang ampun ite pade saq beriman menike. Niki malik araq masalah. Dan niki, oh, nggih, dengan baruq niki masih wan bejanji di sopoq batur niki. Bejanji laguq ndeqn wah mauq isiq janji. Muq mangkin ndeqn taon ndeqn naq pite dengan naq kancen bejanji. Wah, niki piaq utang doang, wah, niki abah nggih. Menike entan masih, lamun ndeq taon ndeqn naq boyaq mangkin. Muq terus utang nike ndeqn taon ndeqn ie serah menike nggih. Tamaqang jari amal. Lamun tuah tamaqang jari amal, buq dateng lemaq lat umpame seipin kepeng, genti. Lamun mele tegenti-gentiang, lamun mele tepiaqang jari amal, jaq alurang jari amal nie. Lamun ndeq mele jari amal nike, jaq gentiang kepeng nie jari ipin amal soal serahang nike, nike sadah nggih. Jari lamun tuah mauq berutang menike, biaq nyaur ndeq taon taoq dengan ndeq nyaur nike, menike care piaqang jari amal leq masjid atau leq madrasah sambil teboyaq manusie nike tetep berutang. Lemaq umpamen bedait, gentiang kepeng. Atau mun mele tiang jari amal, jaq alurang jari amal. Laguq ndeq mele, gentiang kepeng. Nah, terus amal niki jari amal nie saq tamaq kepeng niki. Niki malik kanggon tekenoh kawih pen saq tepiaq isiq emas. Nah, kan mangkin lueq niki emas jage niki tepiaq pokoq ie kuning maraq emas. Atau ie tesepah jage niki pokoq meruen emas rue. Polpen niki lamun dalam mazhab Imam Syafi'i jaq ndeqn kanggo. Selapuq ulama dalam mazhab Imam Syafi'i kene ndeqn kanggo. Lamun menike araq kenolangan, mangkin naq ngeruit-ruit sekediq, mereke umpame Imam Hanafi nganggoang. Sengaq Imam Hanafi basane, mun saq jari pen jaq ndeq kelakaq, manik ibasene kanggo base. Enggaq-enggaq naq ruen tadah naq tegal papah niki mangkin base Imam Hanafi. Jadi, lueq dait mangkin polpen saq tepiaq siq atau sepah emas nike nggih, ie solah ruen nike Imam Hanafi niatang tegal turut basen nike, sengaq dalam mazhab Imam Syafi'i nike ndeqn tekanggoang. Selanjut mangkin, andin mangkin araq sopoq dengan wan ngelanggar awik-awik adat atau gubuk niki nggih aran jaq. Ndeq gubuk niki bedoen awik-awik atau bedoen aturan, bu ngelanggar. Berbeda hukum. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mu'minuna ala syurutihim." Dengan mukmin seno begeteng isiq syarat sawan piaq. Lamun wah piaq kesanggupan maraq nike, bu naq mungkir leq kesanggupan nike bedose. Nah, berembe ento naq tata hukum mangkin dengan nike umpamene. Cuman sedaq jage deker nike umpamene niki pedas bedose nike. Laguq berembe entan dinaraq hukum nike dalem hadis atau oleh Quran. Nah, ie teparan aran takzir, teparan aran ya. Atau dende. Lamun takzir nike jaq hukuman saq ndeq penyatayang dalam Quran ataupun hadis, jadi hukuman saq meniki jaq tergantung kesepakatan penoaq-noaq atau pemimpin dalam sopoq dese ataupun dasan. Umpame main kadang-kadang ini ente pecut. Kadang-kadang hukuman nike ini ente pekalung siq barang sawan sedaq nike pun tepegeliming. Ada jerih. Sengaq nike ie entan naq tajah adin kah langgar awik-awik atau undang-undang dasar. Ie kan takzir saq menike. Lamun dengan bowos nike jaq tetempuk 80 kali lamun wah merariq, 40 kali mun ndeq wah merariq. Nike jaq mulen hukuman oleh Quran atau hadis. Dengan maling nike umpame tepelang-pelang ke ime kawan. Lamun barang sabun paling nike ajian seperapat dinar, segram seperapat emas nike. Lamun dengan nike bezine, lamun masih terune atawa dare, tedere tempuk 100 kali. Lamun dengan wah mauq merariq terejam sengkareng mati. Niki jaq ndeq naran takzir, niki jaq hukuman, naran had, pengintaran dalam kitab. Laguq lamun hak ndaraq tetentuang dalam kitab, dalam hadis maraq niki jaq, ie paran aran takzir. Kadang-kadang manuk batur, nggih. Berembe entan takzir niki sengaq, ie pelang-pelangkiq ndeqman ie jin ie manuk aras kecet. Kadang-kadang entan tetakzir atau hukum bekawin leq dasar nike pun tepekalo, leq manuk nike pun tepekelining. Aku pun paling manuk pun. Takzir ni teparan nike atau tepecut ini nike masih. Nah, lamun bedende niki berembe, bedende niki araq dalil ya Mas Mamian. Bedende siq keteng nggih, laguq lamun keteng pendende niki silaq saq kekawihan umum toq kawih, dindiq kawih ibadah. Kanggo kali kawih ibadah masih, laguq mun bau yaq dindiq. Piaq jambatan, piaq deker, piaq sumur, wayah toq kawih silaq mun dende niki jaq nggih. Atau piaq napi juaq, lamun leq masjid jaq, ndeq napi ndeq kanggo, leq masjid juaq kendeq saq kene masjid tepiaq siq baun pendende. Baraq pendende baraq masjid jari. Ndeq napi ndeq kanggo leq masjid masih, laguq sarian saq lainan, saq beruat kecaq ayam mok bilang jero mereka. Ie tong tekawih dende nike. Napi jari dasar Imam Maliki kene kanggo kawih dende siq keteng nike, sengaq تخريب الأمراء دار سعد لما احتجب من رعاياه. Jari dalil niki nggih, laeq araq sopoq sahabat dun manikang jari pemimpin isiq Sayyidina Umar dan Sa'ad. Laguq tatkale nitu teboyaq isiq rakyat, Sa'ad niki ndeq noh mele bedait piaq temin rakyat. Temanikang siq khalifah, jawab rakyat temin perito ajah rakyat tie, ndeq mele. Entan tehukum Sayyidina Umar, sedaq bale, sedaq bale. Niki. Malik araq niki laeq dengan girang jual araq ke Mas Mamian. Tebalaq masih araq di bengel. Laeq dengan bengel niki nggih. Temanikang Sayyidina Umar, sedaq bale, sedaq bale, surut bale niki. Nah, niki jadi hukuman tak, jadi hukuman lantaran saq langgar hukum Allah Taala. Nah, niki. Jadi kanggo niki. Kadang-kadang masalah emas saq baru ini jam makin emas main kuning. Ndeq saq piaq siq emas, dia niki wah lengkau piaq emas. Jam rikut pelik siq emas, Bu Ajin, segedi. Paling sabun sepah niki nggih. Tahu kuning waruan niki masih, jadi niki jaq betegel Imam Hanafi dalam mazhab Syafi'i jaq lembag. Nah, berselanjut malik. Lamun tejual barang saq ndeqman bau tetediq, maraq umpame melek nike dalem kaleng, dalem belek, nenggih ndeq tetediq ruen, nike masih seberembe isin atau berembe macem. Timbul kepenggitan. Kadang-kadang nyiur beli, mas namen nentung kambut. Kadang-kadang beli ruen doang, tebelan kambut, kocet isi. Araq kadang-kadang tipisan jaq kambut belian isi. Nah, berembe keno kanggo atau ndeq. Dalam mazhab Imam Syafi'i niki base ndeq teding, mas namen. Ndeq base Imam Syafi'i. Laguq Imam Maliki nganggoang. Nah, niki araq bae ya, niki. Araq bae langan tepejalan siq imam-imam. Imam Syafi'i kene kendeq. Kawih pen saq piaq siq emas, Imam Hanafi kene kanggo. Namun tak kedung lok bedoe menike, ya Imam Hanafi juluq papah pen atau jam saq nike kuning nike nggih. Laguq lamun taq beli melek mangkin seranah meq serminan, bintu tepung. Melek dengan nike niniq lilitin. Susah jari nike. Imam Syafi'i ndeq nganggoang, sengaq belek nike kan belek jamaq ndeq takawih. Melek sebut perluan. Laguq melek ndeq kepenggitan. Imam Maliki nganggoang, silaq ande biaq kayun menike betegel leq basen Imam Maliki menike. Nyiur menike masih ndeq taon berembe kebeleq lantaran kambut, nike yin tipis ngin tebel kambut. Imam Syafi'i ndeq tokeq base, laguq Imam Maliki base kene kanggo dakaq-dakaq saq tentu kambut menike, kanggoang nike senamian. Nah, niki hukum agat maraq Imam Maliki nganggoang, mas senamian. Pade mangkin maraq umpame pain sampi jari rabuk nggih. Lamun care Imam Syafi'i nike barang nejis, ndeq kanggo jual belian. Laguq Imam Maliki base kene ie suci kanggo jual belian. Imam Hambali kene suci kanggo jual belian. Araq ie tegel menike. Nah, sama lasaq meniki niki, wah, perlu ke kita ketuanan niki. Lamun Imam Syafi'i base, empaq lamun due nyari, belebihan due nyari kebeleq, wajib tebetaq. Sengaq ndeq bau temaaf sintian niki, nggih, kotoran. Laguq Imam Maliki dait Imam Hambali base kene ie suci, dakaq ndeq betaq kanggo. Mangkin mun taq pite pindang betaq ya mas namian, make selombok ya talu meken tini ndait. Menike masih acan nike tepiaq isiq empaq linoh tebetaq beleq-beleq. Mangkin mun taq pagah kene ndeq kanggo doang kene mazhab Imam Syafi'i, jamaah langganan acan, langganan pindang niki lain basen, wah, dia keras pekih, nyenijak base. Sebab lainan dia ngaji ada sengkak kasut pekih, dia tak kanggo beli pindang. Sangkaq papah niki jaq matur kene lamun beli pindang saq beleq, nggih, beli acan niki Imam Maliki nganggoang, Imam Hambali nganggoang, nggih. Beterus malik lamun te ande ente sampi tepiaq jari rabuk, menike terus tejual Imam Maliki nganggoang, Imam Hambali nganggoang dengan barang suci lantaran. Nah, menike. Baik masalah pen atau jam saq kawih emas maraq baruq nike, lamun mangkin kan ndaraq saq kawih emas, cuma saq besepah doang nggih. Imam Syafi'i ndeq nganggoang, Imam Hanafi nganggoang menike. Araq ya tegel. Bu niki wah belo gati pengajian, masih begaq usul ndeqman niki nggih. Insyaallah pengajian nuri tersambung malik lemaq. Nah, iya tak demen papah usul maraq niki nggih. Sengaq niki hal saq penting-penting gati. Bu, lamun waktu sulang jamaah maraq niki keturunan atau kesulitan-kesulitan jamaah niki aden saq usulang daripada mangkin niki wah belo pengajian, insyaallah den maq tersambung malik. Bu, pengajian sementara waktu maraq atur kesauah ya mas namian masih naq tekawih juluq isiq jamaah saq aji Isra Mi'raj. Insyaallah tutuq niki jaq taun taq sambung lemaq malik. Mangkin tebeduq isiq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ألهمنا علما نفقه به أوامرك ونواهيك، وارزقنا فهما نعلم به كيف نناجيك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا حكمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.